Já, komið sæl og blessuð og gleðilega menningarnótt. Og í kvöld ætla ég að pröfa mig áfram með Jameson. Skulum kalla Jameson, býstu það sem það kallar. Þetta íst við skýðan að sjálfsög ætlaði ég fyrst að gera an Irish coffee, en það ekki til púðursykur á heimilinu, þannig að við erum bara að pröfa eitthvað annað. Þetta að byrja með, við erum bara að pröfa hvað maður að gera írst ísthe. Ég ætla að kalla það, getur ég með ísthe. Skal við setja smá af því. Hvernig ætla að bræðist til að byrja með? Ekki sem verst. Hei, það eru að þrýfa borðið því búinn. Ok, smá Jameson. Og hvernig ætli þetta smakist? Ég veit ekki, þetta er svona... Nei, ekkert sérstakt. Bara tvö orguðrik. X-ray. Aldrei smakað þannig heldur. Hann er fín. Smá ég að með svona út í. Þetta er alveg ágætt líka, sko. Þetta er betra en ísti alltaf. Þetta er bara mjög fínt. Maður áttur ekki miklu betra samt. Maður er nú að segja það. Svo er ég hérna með örlítið viski í tveimur glösum. Nema í þessu eru bara tveir klakar. Í þessu eru svona cirka fjórir. Málið er nefnilega að ég heyrði að það mætti ekki sitja á mikinn klaka ofan í viski það því að þá hérna vatnast það upp eða verður mikið vatnsinni alltaf, en ég ætla bara að kanna hvort það sé eitthvað til í því. Náttúrulega ef þú lætir að standa mjög lengi á bráðnar þá er nú bara nýhútt búin að hella í þetta, þannig að sett tveir klakar. Þetta er nú ekki besta viski tegund í heimi, þannig að segja það bara eins og er ekki það ég sé mikill viski vatnur. Já, ég finn samt áberandi mun á þessum tegum, það er virkilega satt, það er ómikill klaki, það bara skemmir, verður að segja eins og þér, það bara skemmir drykkinn. Þá veitum við það, aldrei meira en svona, þú veist, meða við sjús, aldrei meira en tvo klaka, tveir sjúsar, þrír, hámark. En ok, hvað fleira erum við með? Það er ég út í nenni að pröfa þetta allt. Þetta er ég með tonic water. Þannig að spurning hvort að ég geti gert eitthvað sem verður kannski eins og hérna gin og tonic, nema þetta verður whisky og tonic. Held ég engar sítrónusneiðar heldur. Ok, ég er forvitin. Hvernig allir þetta bragðist þetta? Þetta er ekki gott. Getur ekki verið það síðan. Það getur ekki verið að það er neitt nema betra ef ég setja viski í þetta. Ok, trúum við það.
som heter Betra. Det verkar ganska gott med såna mycket tonic water, såna mycket whisky. Whisky och tonic här, det är inne som jag tar mot det här. Okej, en som kommer iste, ja men sån fint orkodrycker som är 6 grej, mycket fint. Tonic water, det är sånn litt bløs. Jeg bare gjør sånn. Ok. Prøv å ikke den. Dette fækker jeg galt litt koko. Visk. Den er alltaf, nei, den er kafti i kok. Það er það som jeg vil drekka. Það sé ekki eins sem hann notar Jameson. Jameson. James Jamison. Ok, prøvum þetta. Vi drekkum Jamison, vi drekkum Jamison. Allan daginn út og inn. Vi blásum ekki á glösum og nokkrum viski glösum. En ne, og tekur í. Vá, þetta geggja gott. Þetta er bara virkilega fanta gott. Ég er bara hálf hissa. Svo er ég með 7 upp þarna líka. Klækin alveg bara hann er. Ok, nú er klækin alveg bránar í þessu glasi því lefði að standa svo lengi og það er frekar heitt hérna inni, þannig að sjá bara. Sem sagt, viski með vatni, algjör sóun, væga sagt. Þetta er ekki eins og konjak eða eitthvað, nema maður situr ekki klaka í konjak, þetta er. Sem sagt, situr klaka í svona drikk þá bara má ekki alltaf að standa lengi, lykilatriði. Já, og þá veitum við þetta. Næst ger ég kannski Irish Coffee, en þessi, maður getur búið sigur. Takk fyrir að horfa og gleðilega menningarnótt.